Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, izinkan saya memperkenalkan diri. Saya Siti Humaira Mega Safira, NIM G74170043, akan memaparkan hasil proyek daripada sistem kendali yang telah saya kerjakan, yang berjudul Sistem Alarm Otomatis Social Distancing. Nah, sebelum saya memaparkan hasil daripada proyek saya akan memaparkan terlebih dahulu alat-alat apa saja yang saya gunakan. Nah, pada proyek kali ini yang saya gunakan ada beberapa item yang terdiri dari sensor jarak ultrasonic HCR04, terus yang kedua adalah buzzer, terus yang ketiga adalah LED, kemudian resistor 220K, dan kabel USB serta atribut Arduino Uno. Dan software yang saya gunakan di dalam notebook saya yaitu Arduino IDE. Nah, langsung saja. Pertama-tama siapkan dulu breadboard yang akan digunakan untuk merangkai rangkaian tersebut. Nah, pertama-tama ultrasonic distance sensor ini atau sensor jarak ini terdiri dari VCC, trig, echo, dan GND. Nah, VCC yang ada di sini pada bagian ini dihubungkan dengan kabel jumper ke bagian Arduino Uno pada pin 5 volt. Terus bagian trig pada sensor jarak di sini dihubungkan dengan kabel jumper ke pin 9. Selanjutnya, bagian echo yang ketiga dihubungkan dengan kabel jumper menuju pin 10 yang ada di rangkaian Arduino. Nah, dan yang terakhir, bagian GND pada ultrasonic distance sensor ini atau sensor jarak ini dihubungkan dengan kabel jumper menuju pin GND yang ada di sebelah sini. Nah, setelah selesai pada rangkaian sensor jarak, kemudian beralih pada buzzer. Nah, di sini terdapat bagian positif dan negatif. Nah, bagian negatifnya itu adalah kaki yang terpendek, sedangkan bagian positif adalah kaki yang terpanjang. Nah, pada buzzer, kaki yang positif dihubungkan pada pin 11 yang ada di bagian sini. Nah, kemudian kaki yang negatif pada buzzer dihubungkan ke pin GND yang ada di rangkaian Arduino Uno. Nah, selanjutnya setelah selesai pada rangkaian buzzer, kemudian beralih ke LED. Nah, LED sendiri terdapat dua kaki, di mana kaki yang pendek adalah kaki negatif dan kaki yang panjang merupakan kutub positif. Nah, untuk kutub positif sendiri atau kaki yang panjang dihubungkan terlebih dahulu dengan resistor 220K di salah satu kakinya, dan di sisi kaki lainnya resistor tersebut dihubungkan dengan pin yang disambungkan ke bagian pin 13 yang ada di Arduino. Selanjutnya, pada bagian kaki negatif yang ada di LED sendiri dihubungkan langsung melalui jumper ke bagian GND yang ada di Arduino Uno. Nah, setelah selesai dari rangkaian tersebut dihubungkan dengan kabel USB. Nah, sebelum kita mengkodingkan programnya ke bagian Arduino ini, kita merangkai dulu di tinkercad.com. Nah, di sini seperti yang tadi sudah saya sampaikan, ini bentuk rangkaiannya, bentuk simulasinya, dan untuk codingannya sendiri di sini terdiri dari trig pin, pin echo, buzzer, dan LED pin.
Nah, di sini pin-pin numbernya, dan setelah itu terdiri dari variabelnya itu durasi, jarak, dan jarak aman yang akan menjadi tolak ukur kita. Nah, kemudian di sini dimasukkan nilai input dan outputnya, dan di sini kemudian kita atur high low-nya di sini. Nah, serta kita mengkalkulasikan durasi yang akan kita pakai serta jarak aman yang akan kita gunakan. Pada kasus ini saya mengambil jarak aman yang akan digunakan adalah 10 cm. Nah, kemudian di sini ada perintahnya. Setelah selesai mengcoding di program Arduino, kemudian kita upload dan jalankan program tersebut. Setelah tersimpan, kemudian program tersebut akan berjalan sesuai perintah, di mana pada jarak 10 LED akan menyala dan suara pun akan timbul. Sehingga diharapkan dari program ini dapat mendeteksi jarak aman objek pada 10 cm yang bisa menjadi aplikasi dalam alarm otomatis untuk social distancing. Sekian dari pemaparan proyek saya. Apabila ada salah kata mohon dipermaaf, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.